Людмила Пустолякова Дьэрэлиэ Күндээри элбэх күөх экраны көрөөччү олох көмүс күһүнэ биэрии ыытааччытын быһыытынан билэллэр. Онтон биһиги сунтаардар кинини ырыаһыт, ырыа айааччы уонна алгысчыт быһыытынан билинэбит. Кэнники сылларга Дьэрэлиэ Күндээр айар үлэтин сунтаардар эрэ буолбакка бүтүн Саха сирэ көрөн олорор. Соторутааҕыта күөх экраҥҥа Айар кут илбиһэ диэн ырыатын саҥа килиибэ сүрэхтэнэн элбэх дьон биһирэбилин ылбыта. Орто дойдугам оргуйар олоҕун көппөхтөм салгынын кэннибэр хаалларан Саймон Сергеев кини айар үлэтин сэргээн номнуо хаһыс да ырыатыгар клип устар. Ол иһигэр оҕо, улахан дьон ырыалара бааллар. Людмила Пустолякова ырыаларын «Мозаика», «Солнышко» уһуйаан иитиллээччилэрэ, Өрөгөй, Көлүкэчээн ансаамбыллар сөбүлээн ыллыыллар. Чороон, ымыйаҥ индиан ырыалары истэн баран наһаа сөбүлүүр этим билэр ким ыһыахха иһиллэрин. Онно мин суруйбутум диэбитэр наһаа өһөхпүтүм. Уонна дьэ ырыалардааххын дуо диэн ыйыппын ыллаан киирэн барбыта. Наһаа элбэх ырыалары бэйэтэ ити хоһооннору Наталья Михалева хоһооннорун, Александр Григорьева хоһооннорун уонна атын Алампа хоһооннорун иҥин ааҕан, поэттар хоһооннорун ааҕан бэйэтэ ырыа айа сылдьар эбит. Тоҕус клиптээх ырыа диэн дэҥҥэ баара буолуо. Биһиги далбар хотуммут бу тула күүскэ үлэлиир. Ол онно олук Сунтаар телевидениета буолар. Холобур, бастакы клип Ньургуһуннаах кырдалга этэ. Онтон быйыл Сунтаарга үтүө дьыаланы оҥорооччу сылыгар Дьол кыыма суруйбут хоһоонугар матыып айан эмиэ килиип сүрэхтээтэ. Көрдөстүн даҕаны көмөнү оҥорор күн аайы сыдьаайда көмөҕө кэлэллэр. Биһиги бу Дьэрэлиэ Күндээр элбэх ырыатын улаатыбыт. Кини били ырыа таҥарата диэн ырыатын Сунтаарым мин дойдум ырыаларын биһиги ырыатынан көтүттүбүт. Кини ырыаларын кыра киинэ гынан көтүтэргэ Саймон Сергеев, Радомир Сергеев, Вячеслав Борисов, Ярослав Филиппов уонна Тускулаана үллэспиттэр. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ киниэхэ Саха Республикатын норуот уус-уран айымньытыгар сүҥкэн кылаатын иһин бэлиэ туттарылынна. Хаамай бэйэм сөбүлүүр дьарыгым чахчы уҕардэхпиттэн ырыа буолар, ылбаҕай ырыа. Ол ырыабын оттон хайдан иһэриттэн мин үөрэбин, ырыаны айабын диэн хадэр эппэппин мин хаха били оҕуска акка олордо даҕаны ыллаан киҥинэйэн ырыа аргыстанар диэн өйдөбүллээхпин. Дьоро киэһэҕэ кини ырыаларын толорооччулары кытары Айсен Һүөдэрэп, Туяра Алексеева, Александра Яковлева, Кылыһах Кырыымпа түмсүүлэрэ киэргэттилэр. Манна ыалдьыттаабы бары астынан тарҕастылар, ол иһигэр 90-наах тойуктаах Мария. Үйэм уһаан кэлэн олорорбутун олус үөрэбин. Ото дьэ инники өттүгэр элбэҕи эрэннэрэр, элбэх өйдөөх-санаалаах чахчы бу алгыһы Һунтаар улууһугар өрө тута диэбит кыыспар туттарбыппыттан аһары үөрэбит. Күндү киһибит, күн тэҥэ киһибит, айар кутуҥ илбиһэ алгыстаах аартык арыллан, өссө да үүнэ сайда тур. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кавлян Тускулаана, Радомир Сергеев.